إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а юха шуьга а весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца Шена муьтӀахь болчаьрца ву. Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай хутӀба. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхоош волуш волу Дала, اتقوا الله, Делах кхера боху вайга. Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца. وقولوا قولا سديدا, дика дош, нийса дош, бакъ дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. ويغفر لكم ذنوبكم, къиношшан гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай мостагӀашах эр ду-кх вай, шахӀаваташ ду, шубухӀаташ ю. ШахӀват хьан дегӀан марзонаш ю, дегӀан лаамаш бу. Амма шубухӀаташ, хьо динехь цхьа а бух боцуш, хьуна цхьа бух бу моьттуш дуьйцуш долу хӀуманаш ду. Уьш ша вай мостагӀашах мостагӀаш бу уьш, вай дин дохош хӀуманаш ду уьш. Делахь таханлера вай къамел шубухӀаташах хир дац, иза дегӀан марзонашах, шахӀаваташах долуш долу цхьадолу хӀума хьахор ду вай. Делахь и хьахдалле вайна цхьа деш хьалхе еза. Вай цхьа кхетам беза вайна, коьрта чу цхьа хӀума дилла деза вай, цхьа хӀума хаа деза-кх вайна, кхидӀа долуш долу хӀума дика тӀелацийтархьама. Уггар хьалха вайна хаа дезарг хӀун ду? Дера ду вай ша дерриге АллахӀ Делан лайш ду вай. Ай, АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш вай Дела ву, вай ша дерриге Цуьнан лайш ду. Масалан, вай ифтирадан вай аьлча, доцург ду вай иза, иштта хир долуш дац иза, хилийча боху вай иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайга нуьцкъарша цхьа хьарам хӀума дайта а дайтина, Цо иза вай динчунна бекхам бича, я вайга цхьа диканиг да а дайтина, иза дикана вай я дикана дуьхьал яьлла ца елча, цхьаллиг вара цхьамма Делахь Дала зулам дина-кх олийла яц вай. ХӀунда яц вай аьлча, шен долахь долуш долу хӀума ду цо дийриг. Зулам тенах олу? Зулам цхьа нехан долуш долу хӀуманна ахь деш долу хьакъ кхевдина хуьлийла хьо, я цуьнан цхьа нийсо лелийна ца хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза, нехан долахь долуш долу хӀуманна ахь тӀекхевдинехь, тӀаккха ду ахь дийриг зулам. Амма вай ша дерриге стигланаш, латта, вайн гондахь мел долуш долу хӀума Дала кхоьллина дела ду вай. «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун», олу вай. «Инна лиллахи» аьлча, вай ша дерриге АллахӀа кхолла а кхоьллина, Цуьнан долахь, Цуьнан ду-кх вай. Шен долахь долуш долу хӀума шен луъург дан йиш йолуш ву иза. Делахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай бохург дийр дац Цо. ХӀунда аьлча къинхетаме ву и, нийсо еш ву иза. Амма Цо и дича, зулам дина олийла яцара вай Цуьнан. «Ва ла язлиму раббука ахьада». Цхьаллиг вара цхьанна зулам деш вац. «Инни хьаррамту зулма Ӏала нафси», боху АллахӀ Дала, Ша Шена зулам хьарам дина Ша. Айя, вай Делан леш вай хилча, и вай Дела хилча, Цуьнан муьтӀахь хила дезий хаа деза-кх вайна. Цо бохург дан дезий хаа деза вайна. Вай АллахӀ Далла Ӏибадат стенна деш ду, и Ӏибадат дан хьакъ волуш волу дела. Цхьамма дикачу нахах аьлла бохуш дуьйцу, масалан аьлла ду цуьнга иза, Лавхьу-Махьфуз тӀехь хьо дакъазаваьлла аьлла дӀавазийна хилча, хӀун дийр дара вай? ТӀаккха Далла муьтӀахь хир дара-кх вай. Вай я дакъазадевлла аьлла язйина хуьлийла вай, я деана хилла аьлла язйина хуьлийла вай, вайна вай муха язйина ду ца хаьа, Дала вайга доьхург хӀун ду? Дала вайга доьхург Шена муьтӀахь хилар ду-кх. Ша бохург дар ду-кх, Шена Ӏибадат дан хьакъ дерг а и Дела бен вац. Шена муьтӀахь хила хьакъ дерг а и цхьаъ АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Цундела вай, вай леш дуй хиъ, и вай Дела вуй хаа деза вайна уггар хьалха, тӀаккха массо а хӀума атта хуьлу вайна. ШозлагӀа и АллахӀ Дела къинхетаме ву, я АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, диканиг бен, вайна маслахьате дерг бен, вайна деш воций хаа деза вайна. Вай хӀора денахь фарз ламаз дечу хенахь 17-за Суратул-Фатихьат доьшу вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Бисмилла доьшу вай. И дӀадолалуш, Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин аьлла. Бисмилла аьллачул тӀаьхьа Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин аьлла. Алхьамда Далла хастам бар ду-кх иза. Вай Ахьмадуллахь ца олу, Нахьмадуллахь ца олу. Ай, Алхьамдулиллахь олу. Ахьмадуллахь аьлчий, Нахьмадуллахь аьлчий, Хьамидту аьлчий, иза хан дош ду. ДӀаяхана замана, тӀейогӀур йолуш йолу замана, йолуш йолу замана. ТӀаккха иштта вай олуш хилча, цхьана заманца доьзна хуьлу иза, и олуш волчунца доьзна хуьлу иза. Цхьа доза туху вай цуьнан. Амма алхьамд аьлла вай масдар далийна. Масдар неопределённая форма глагола ю. Цхьана заман тӀе нисвеш дош дац иза. Цундела муьлхха хьолехь даиманна хастам бойла вай цуьнан, ца бойла цуьнан, шена хастам бан хьакъ дерг ву иза бохург ду иза. Иза хьалхара ду. ШолгӀа, Алхьамду лиллахи аьлча, АллахӀ аьлла цӀе ма яьккхина, хӀоранна вайн дагадогӀург ал-амру ван-нахью. Дала вайга цхьа амр дина, хӀара де аьлла, приказ ду иза. Я цхьа нахьи дина вайн, цхьа хӀума дихкина вайн, хӀара ма де аьлла, хӀара хӀума хьарам ду аьлла. ХӀара хӀума де вайга бохуш далахь, я хӀара хӀума ма де вайга бохуш далахь, хьан паргӀатонна доза тухуш хӀума ду-кх иза вай дуьненан барамца дуьстича, оьрсийн маттара аьлча, ограничение человеческой свободы ю-кх иза. Делахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Раббул Ӏаламин ву ша боху. Ар-Рабб бохуш долу АллахӀ Делан цӀерашха цӀе ю иза, шена чу дуккха дика маьӀнаш догӀуш йолу цӀе ю иза. Ал-Муслихь, хьан гӀуллакх тодеш верг ву иза. Хьуна ниӀмат, шортта ниӀмат луш верг, рицкъ луш верг, хьан болх шен тӀе а лаьцна хьуна дола деш верг, дуккха дика маьӀнаш чулоцуш дош ду, АллахӀ Делан цӀерашха цӀе ю Ар-Рабб аьлла. Цундела иза АллахӀ Дала вайга дина долуш долу амар хӀара де аьллехь, Дала хӀара хӀума хьарам ду хьуна, хӀара ма де аьллехь, вайна маслахьате ду-кх и тӀаккха. ХӀунда аьлча вайга и аьлларг вайна маслахьат деш волуш волу, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела ву иза, субхьанаху ва таӀала. И хӀума вай коьрта чохь сацо деза вай, кхидӀа дерг вайна хазале. АллахӀ Дала вай коьрта пхи хӀума лардина, куллиятул хамс олу царах. Хьифзуддини, хьифзун нафс, хьифзул мал, хьифзун насл, хьифзул Ӏакъл. Айя хьан дин, хьан са, хьан хьекъал, хьан бахам, хьан тӀаьхье АллахӀ Дала хӀокху бусалба динехь вайна ларйина. ХӀинца хӀорамма и хӀора и ша-ша яьккхина муха ларйина вай дийцича дукха къамел дахлур ду вай. Делахь вайн цигахь лууш дерг вай хьифзул Ӏакъл, вай хьекъал ду-кх. Хьекъал галдоккхуш долу, хьекъал талхош долу хьан дегӀана чохь, арахь, гондӀа зе деш долуш долу хӀума ду, вай тахана хьахор долуш долу, вай дегӀан марзонашах долуш Дала хьарам дина малар ду иза. Къаркъа ду иза. Иштта цуьнах тера, цуьнца йогӀуш йолуш йолу наркотикаш хуьлийла иза, узуш йолу хӀума хуьлийла иза, тухуш йолу хӀума хуьлийла иза, башхалла яц, уьш ша ерриге АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьарам йина вайна. И хьарам йинарг вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела ву. Вай ша дерриге цуьнан леш ду. Вайна дика лууш ву иза, цундела цо и хӀума хьарам йина вайна. АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь аьлла вайга: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ХӀара аят ду. يا أيها الذين آمنوا аьлла кхайкхам беш ву вайга, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела. Вайга хӀай ийман диллина нах, хӀай муъмин нах бохуш кхайкхам бо цо. Вай хӀокху чохь ша дерриге муъмин долуш, Дела цхьаъ веш долуш, Делах тешаш долуш даьхкина ма дай хӀокху чу. Далла Ӏибадат дан даьхкина ду вай, Дала вайна тӀедиллина долу фарз кхочуш дан даьхкина ду вай. Цундела вай муъмин ду, вайга боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. И вайга бохуш верг вай кхоьллина волуш волу Дела ву-кх, субхьанаху ва таӀала. ХӀун боху цо? يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر. Къаркъа, ахча юкъадуьллуш долу ловзарш, азартный играш ду-кх уьш. والأنصاب والأزلام. Ан-нусуб, ансаб, иза цӀу ю ахь Ӏибадат деш йолу, я ахь цхьа хьайбан урс хьокхучу хенахь, и цӀуна хьалха буьлуш болу тӀулг хуьлийла иза, я ахь Ӏибадат деш йолу цӀу хуьлийла иза, ширк ду иза, Дала хьарам дина долу. والأزلام, цара цу хенан чохь тосуш болу кхаж бу иза, кхаж тосий, цу тӀехь яздина хилла الأمر والنهي. Нагахь санна الأمر, хӀара де аьлла хӀума далахь, ткъа вай и дийр ду, ма де алахь, дийр дац вай. Вайна хӀун дан деза, хӀун дан ца деза АллахӀ Дала билгалдаьккхина ду, цундела иза ша вайна хьарам ю. Хьарам хилар сов رجس من عمل الشيطان, шайтӀана белхах цхьа гӀо белхаш бу уьш, боху цо. ШайтӀа вайна ма хаьара, вай массеран мостагӀа ду. Цундела АллахӀ Дала иза деа хӀуманна, къаркъана, молуш долу малар, муьлхха хьан корта бахош долу, كل مسكر خمر وكل خمر حرام. ХӀора хьан корта бахош долуш долу хӀума хамар ду хьуна, малар, и ша дерриге хьарам ду хьуна аьлла, пиво хуьлийла иза, шампанский хуьлийла иза, башхалла яц, ша дерриге уьш ша хьарам ду вайна. Тухуш хӀума хуьлийла иза, я молуш йолу хӀума хуьлийла иза, я узуш йолу хӀума хуьлийла иза, ша дерриге хьан корта бахош, хьан дегӀ дахош йолуш йолу хӀума хьарам ю вайна. كل مسكر ومفتر حرام аьлла кхечу хьадисехь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан корта, хьан дегӀ дахош долуш йолу хӀума ша ерриге хьарам ю аьлла дера вайна. فاجتنبوه боху цундела Дала, гена довла цуьнан боху. Ӏаддита аьлла Ӏад ца Ӏийна дела, гена довла боху цуьнан, улле ма гӀо, герга ма гӀо. ХӀунда аьлча и малар цуьнан АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала неӀалт аьлла хӀуманашах ду, и молчунна, и духкучунна, и дохьуш волчунна, и молуш цуьнца ваха хиъчунна, уьш ша берриге эца неӀалт кӀел бохуш бу, цундела АллахӀ Дала гена довлалуш аьлла цуьнан. НеӀалт бохург ду, Делан къинхетамах гена валар ду-кх, вайна цхьаннан гора цхьанна Делан къинхетамах гена довла ца лаьа вайна, цундела Делан къинхетамах гена ца довлархьама, вай и молуш йолу хӀуманах, узуш йолу хӀуманах, тухуш йолу хӀуманах гена довла деза вай. Вайна АллахӀ Делера къинхетам безахь. Вайна юкъахь карабо вайна кӀирнах цӀа гулло я малар молуш болу нах бу буьйцуш, кхезза дуьйцу хабар, кхезза тхоьга кхочу иза. Жуьгташах тарбелла суна. Жуьгташа хӀун олуш хилла? Жуьгташа шаьш эсана Ӏибадат деш йолуш йолу хен чохь Ӏибадат, иза хен чохь Ӏазап дийр ду шайна Дала, кхидӀа Ӏазап дийр дац шайна олуш хилла. Цунах тера бу хӀокху хенахь Ӏазап дийр доцуш, хӀокху иза денахь бай Ӏазап дийр доцуш, вукху денахь Ӏазап дийр доцуш аьлла моьттуш уьш балахь галбевлла уьш, иза моьттуш хир дац царна. КӀирнах цӀа хуьлийла иза, денахь цӀа хуьлийла иза, шар чохь цӀа хуьлийла иза, хьайн дахарехь цӀа хуьлийла иза, башхалла яц иза, и ша дерриге хьарам хӀума ду. 40 денахь ламаз къобалдийр доцу хӀума ду, цхьа тӀадам хьан кийра бодахь, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай. Цундела, فاجتنبوه, гена довла, لعلكم تفلحون. Толам боккхур бу аша тӀаккха. ТӀаккха хӀокху дуьненахь а, эхартахь а ирсечарах хир ду шу. إنما, хӀунда боху, хьикмат дуьйцу тӀаккха АллахӀ Дала. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Иза маларца, иза ловзаршца ахча юкъадуьллуш долу шайтӀана шуна юкъахь мостагӀаллий, цабезам кхолла лаьа боху вайна юкъахь, муъмин нахана юкъахь. في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله, Дела хьахаварах вай гена довла лаьа, وعن الصلاة, ламазах вай гена довла лаьа. فهل أنتم منتهون, аьлла-кх тӀаккха. Ӏад ца дуьту аша и, боху Дала, Ӏад дита и, боху вайга. Гена довла цуьнан, боху. ХӀара аят хезча хенахь Ӏумар бин Хаттаба, رضي الله عنه: انتهينا يا ربنا. ХӀинца тоьар ду, Ӏад дитина оха, аьлла. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا. И АллахӀ Дала вайна хьарам дина долуш долу хӀума кхин тӀе чӀагӀдеш АллахӀ Дала боху: وأطيعوا الله. АллахӀна муьтӀахь хила, وأطيعوا الرسول, элчана муьтӀахь хила. واحذروا, ларло, боху, ай царна муьтӀахь ца хила ларло. АллахӀ Делан кхерам тосуш ву вайна. فإن توليتم, шу илла билла, и Дала, Делан элчано боху Ӏад дитина, цуьнан букъ тоьхна, и шайн маларна, шайн узуш йолу хӀуманна шу тӀаьхьадазахь, فاعلموا, шуна хаийла, أنما على رسولنا البلاغ المبين. Делан элчанна тӀехь шуьга дӀаалар бен дац шуна. ДӀаалар бен дац вайгахь. Цхьаллиг вара цхьаъ вайга нислур волуш вац, АллахӀ Дала ца нисвича. Делахь хӀораммо само ян еза, вай Делан лайш дуй хиъ, и Дела вай эла вуй хиъ, вайна маслахьат, вайна диканиг цуьнан лаьий хиъ, само йина, и Дала бохург дан, цу тӀехь сутара долуш, АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна гена довла само ян езаш ду вай. Къаркъа хьарам ду. Вай юкъахь даьржина, зудабераш юкъахь тӀехь электронный бохуш йолу сигареташ. Уьш шу хьарам ю, вуьшта цигаьрка хьарам ю. Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду иза. Ша дерриге а уьш хьарам хилар. Узуш йолу хӀума хуьлийла иза, корта бахош йолу, я молуш таблетка хуьлийла иза, я тухуш маха хуьлийла иза, кегийчу нахана юкъахь даьржина хӀума ду иза, и хӀумаш юхкуш нах бу вайна, иза Делан неӀалт кӀел бахана нах бу уьш. АллахӀ Дала лардойла вай Делан неӀалтах. Ай, Делан къинхетамах гена бевлла бохург ду иза. Цундела и хӀума шен бухера дуьйна сацо дезаш хӀума ду иза. Юхкучуьра сацо деза, и лелочо сацо дезаш ду иза, ша Делах тешаш волуш муъмин стаг ву ша багӀахь. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и массо а иза маларна, Дала лардойла вай цунах, и узуш йолу хӀуманна, и тухуш йолу хӀуманна, и молуш йолу массо а хьан дегӀ, хьан хьекъал дохош, галдоккхуш йолуш йолу хӀуманах гена дохийла вай. Иза вай дагардина долуш долу хӀуманашха, вай ма-аллара, уггар хьалха адамийн шена зе ду, хӀун зе ду цуьнан аьлча, адамийн дегӀан могушалла галйоккху цо, хьекъал галдоккху цо, ойла яр галдоккху цо, оьрсийн маттара аьлча, хьан нервная система галйоккхуш хӀума ду иза ша дерриге а. Чохь, шен чу вахча чохь, хӀусамненца хуьлийла я доьзалца хуьлийла иза, шен корта, хьекъал дӀадехьа долчу хенахь, ца оьшург ала тарло цо, йитина ю ала тарло цо, Цхьа хьашт доцург бере дийца тарло цо, иза берийн психика галйоккху цо, чохь дов латтадо цо, ша дерриге а вон хӀума чу дохку цо, и мала а мелла, я оза а оьзна и чу веача. Иштта массарна а юкъахь долуш долу зе, цхьа а шена юха хила пайда боцуша, ахча дохкар хуьлу цуьнан, нагахь санна наха цуьнга аьлла цхьа тешаме аьлла хӀума далахь, я тешаме цуьнга елла хӀума елахь, шен хьекъал дӀатиллинчу хенахь, цо и аманат дохадан тарло шега делла долуш долу. ТӀаккха цуьнан совнаха ахьа и хьарам хӀуманна духкуш долуш долу ахча, цуьнах табзир олу. Табзира ахьа хьуна ца магийтинчу агӀо ахча дохкар ду, хьарам хӀуманна Ӏеса хилархьама ахча дохкар ду. «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». И мубаззирунаш, и хьарам хӀуманна ахча духкуш берш, шайтӀан вежарий бу уьш, «وكان الشيطان لربه كفورا». Амма шайтӀа шен АллахӀана Ӏеса ду хьуна аьлла. И цу хӀуманах лардала деза-кх вай. АллахӀ Дала гена дохийла вай и цунна. АллахӀ Дала и цу хӀуманна гена довла хьекъал лойла вайна массарна, кхетам лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.